Oğlum eskiden soğuk algınlıklarına tedavi etmek için eski dilde tedavi şekli vardı. Bir ardıcak atma diye. Böyle 20-25 santim bir insanın kendi boyu halinde çukur kazılırdı. İçine bir ateş yakılırdı. Kömürlerin üstüne ardış dalları yaslanır. Kendini yakmayacak şekilde üstüne yorgan örtülürdü. Orada şimdiki aynı kaplıca misali vücudun terlemesine, sağlığına kavuşmasına yardımcı olurdu. Hasta da iyileşirdi yani. Buna kendim de biliyorum. Yapanları da gördüm. Öyle bir soğuk algınlıklarının iyileşmesi için adı ardıcak atma bir düzen vardı yani.